A ini a video documentaire ya, da mi o soi wan satu pisi fu den fanya di a sani den kai famii nen, di a lanti fu foto tyai kon iti gi den Marrons a ini 1963, tyai kon a ini a libi makandii fu den Marrons. Soseefi mi o soi fa somen fu den Marrons kon e tyai famii nen enke tide, di den lantiman sikiifi fowtu fasi. Te anga famii nen di á gei a nen seefi di a sama be teke. Ala sani di mi o soi a ini a video documentaire ya, na wan pikin pisi fu den sani san sikiifi a ini a 422 pagina buku fu mi ya so. Den sani san de a ini a buku ya, na sani san mi fende fu den ondoosuku di mi du omen tenti yali langa fu den toli fu den nen di den Okanisi Marrons be gwenti e gi pikin, anga on pisi fu Afiikan den bifo ten gaanwan tyai den nen komoto. Fosi, da na be wan kuwownu sani fu wan sama be abi wan kodo nen, so enke Kwasi, Afiba, Kodyo, Adyuba, Amba, Kwami. A sani di den kai famii nen, á be de ete seefi seefi. Ma di libisama kon e moo ipi a den peesi, pe moo omen sama di abi a seefi nen kon e de a ini a seefi peesi, da a wan kodo nen di wan sama be e abi kon bigin e gi problem. A be kon muliki fi i be sabi wanten wanten enke te den be kai Kodyo, ondi fu den feifi sama di abi a nen de den be e budulu. Ofu ondi fu den sigisi sama di abi a nen Abeni den be e budulu te den kai Abeni. Na so a be kon de taki te den be mu bidoi ondi Kodyo den be e budulu te den be kai a nen de, da efu den be e budulu Kodyo, a pikin fu Dakwasi, di Dakwasi seefi na pikin fu Dakwami, da te den be mu bidoi a Kodyo de, da den be e taki Kodyo fu Kwasi fu Kwami. Te den be mu bidoi a umanpikin fu Dakodyo, di den kai Ma Abeni, da den be mu taki Abeni fu Kodyo fu Kwasi fu Kwami. Sobun na wan hii langa bidoi den be mu bidoi wan sama fu be soi ondi fu den sama anga a seefi nen den be e budulu. A ini 1963, sondee wan bunbun seeka a fesi fu soi den sama san a sani de wani taki, ne den sama di be abi a politiki makiti a foto tyai a sani di den kai famii nen kon fiingi poti a ini a libi makandii fu den Marrons. Te anga 1963, da na be den Marron namo di be daai go teke a keliki libi fu EBG anga Lomusu, en di be e tan a den keliki kondee, so enke Ganse, Kofikampu, Karmel, Nyun Yakob Kondee, Langatabiki anga Tamalen, be sabi a sani san den e kai famii nen. Di den be daai teke a keliki biibi, da den be teke den eigi nyun fesi nen anga famii nen di den paati anga den Aluma bakaa dominee be soi den fu teke. Na so i kon abi famii nen enke Schmidt, Radling, Strijder, Emanuel, Meulenhof, Beukenhout, Jozefzoon, Vrede, Eersteling, Leidsman, Deel, Nathaniel, anga taawan ete. Dominee A. Axwijk ná tide moo, wan fu den sama di sete den keliki peesi fu EBG a ini Tapanahoni, soi mi a ini 1976 fa den sama kon du abi a famii nen Deel. A ini a kaba fu den yali fu 1940 anga a bigin fu den yali fu 1950, ne EBG bigin anga wan sikoo anga keliki a ini a kondee Saaye fu den Beilo a Tapanahoni, pe a be o go e tyai en keliki bosikopu kon a den sama. Ma di a sani de tyai gaan toobi, ne EBG puu a pisi sobu a deel fu den sama fu Saaye di be wani a keliki sani, meke wan apaiti keliki kondee den kai Karmel, ne a foloisi a pisi sobu a deel fu den sama fu Saaye di teke a keliki sani go poti a Karmel. Den sama de, ne den EBG gi a famii nen Deel. Dus na so a nen Deel kon ontstaan. Di den tyai a sani den kai famii nen koiti gi den Marrons a ini 1963, da a be de wan gaan probleem. A moo gaanse fu den Marrons, na den eigi tongo namo den be sabi taki. Di den lantiman fu foto á be poi taki bun, ofu á be sabi taki enseefi. Boiti dati, da a ten de tu, wan gaanse fu den lantiman na be sama di á be leli doo zesde klas fu lagi sikoo seefi, ma toku a be fende wooko fu lanti e sidon a kantoo, fu di neen politiki partij be de na a makiti. Da na so tu, di den be mu sikiifi den nen fu den Marron sama a ini lanti buku, da den be e sikiifi somen fu den nen fowtu fasi. Na so yu abi a wan baala di den sikiifi enke Misi Dyan. A taa baala enke Misi Dyan. Wan taa baala baka enke Mes Dyan. Anga a sisa enke Mis Dyan. A nen Abaasi, den sikiifi taawan enke Abaas, taawan enke Abrasi, taawan enke Abraas. A nen Awani Mma anga a nen Awani Man, den sikiifi ala den tu sowtu nen ya a seefi fowtu fasi. Ala den tu nen den sikiifi Awani Ma. Tindali den sikiifi enke Tindari. Amufeli enke Amuferi. Sama Baala enke Suma Brada. Fanowdu enke Fanodu. Amokisi enke Amokisi. Uman nen den sikiifi enke Umane. A nen Gwede, a ambtenaar sikiifi a nen fowtu fasi enke Godet. Ala den sowtu sani ya meke somen Marrons de anga verkeerde familienen di sikiifi fowtu fasi. A sani san bakaa e kai famii, enke fa den leli den lantiman fu Saanan, na sama di koosube anga denseefi namo, sobu sama di miti koosube a mama anga dada se. Tuweli a sani san den Marrons e kai famii, i kan hali en tiiki enke alastiki. Ai hali tiiki go te doo na a gaanmma fu bee. A gaanmma fu bee, dati na a uman sama mi e kai so, di den saafu ten bakaa be dwengi puu na Afiikan tyai kon poti a saafu a Saanan, di de enke a mma pe ala den sama fu a wan bee komoto. A so meke a ini 1963, di den akisi den Marrons fu teke wan famii nen fu poti a pampila, da den á du taa fasi. Na a fosi peesi, somen fu den teke a nen fu den tiyu fu mma se enke famii nen. Fu di a ini a busikondee na a se fu mma yu e teli, pe a tiyu fi i fu mma se de belangrijk. Soseefi taawan teke a bee nen, taawan a lo fu mma se nen. Na so i kon abi den lo famii nen enke Misidyan, Yakobi, Dikan, Asaiti, Pinas, Nyanfai, anga somen taawan ete. Enke fa mi be soi kaba, da son famii nen na wan fesi nen fu wan tiyu fu a sama a teke. Meke u teke den famii nen Matodya anga Alfaisi na a se fu den Okanisi Marrons. A sama di be de gaaman fu den Okanisi Marrons, Dagason, teke a nen Matodya enke famii nen, sobu wan fu den fesi nen fi en tiyu, da a Matodya. Den sisa fi en fu tu sisa pikin, anga wantu taa famii fi en teke en fesi nen Gason enke famii nen. Ede kabiten Alufaisi fu a Dii Godoolo Kondee Fisiti teke en bee nen Kasitii enke famii nen, di a ambtenaar sikiifi fowtu fasi enke Kastiyu. Tuweli den manpikin fi en anga a manpikin fi en pikin sisa teke wan fu den fesi nen fi en, Alfons, enke famii nen. A nen ya den ambtenaar daai en sikiifi poti a den fasi enke Alfons anga Alpons. Tu baala fu Da Alufaisi fu tu sisa pikin teke a taa fesinen fi en Alufaisi enke famii nen, di den ambtenaar fu burgerlijke stand daai kon poti sikiifi iniiwan ne en fasi, taawan enke Alfaisi, taawan enke Alfaisi, taawan baka enke Alufaisi. I be abi son Okanisi Marrons tu, di daai den Marron nen fu den kon sikiifi poti a bakaa fasi enke famii nen. Tu fu den sowtu nen ya na a nen Mosesi. Da Mosesi fu Pedilo na wan pikin fu a dda den kai Da Ngate fu Baaka Bee Otoolo fu Diitabiki. Tu fu den manpikin fu Da Mosesi teke a nen enke famii nen, ma den daai a nen kon sikiifi poti a bakaa fasi enke Moses. Wan fu den taa sowtu daai nen ya na a nen Aledi. Dati na wan fu den nen fu a dda den kai Da Apaagi Aledi fu Dikanlo, a dda fu Da Lamafuyu Alendi. A nen Aledi daai kon sikiifi poti a buku enke Alendi. Boiti dati, da yu abi wan taa kulupu Marrons di denseefi teke bakaa nen enke famii nen. Na so yu abi den famii nen enke Harderwijk, Ravenberg, Waterberg, Rozenhout, Boerstam, Brunswijk, Adelaar, Landmeter, anga somen taawan ete. Son fu den sama di teke a nen go soi den taa famii fu den, di somen fu den ná sama di kisi bakaa sikoo, a nen fu denseefi go poti a pampila tu enke den famii nen. Tu fu den faite famii nen ya na den famii nen Ravenberg anga Harderwijk. Di den sama go a burgerlijke stand go poti den nen ya enke den famii nen, da sani á be kaba waka kelle, fu di den di á be kisi bakaa sikoo á be poi kai a nen na a fasi fa a nen de. Na so da yu abi baala anga sisa di iniiwan fu den abi wan taa famii nen, fu di den sikiifi den sani fowtu fasi. A sama di teke a nen Ravenberg tyai go sikiifi a ini lanti buku enke famii nen, be abi fu tyai a faandi ya kon di mi poti anga guun a ini a sikiifi maiki fu a nen ya, fu di wan fu a sowtu famii nen ya de kaba a den kriyoro, Ravenberg. Ma den taa famii di á kisi bakaa sikoo, di go a burgerlijke stand fu den sikiifi a nen de gi den tu enke den famii nen, á sabi a kengi di de a ini den tu nen. Na so sonwan go meke den sikiifi a famii nen gi den a burgerlijke stand enke Ravenberg. A taa baala go, den sikiifi Ravenberg, sobu a nen di de kaba a den kriyoro. Wan taa baala baka go, a ambtenaar fu burgerlijke stand sikiifi a nen enke fa a yee a sama kai en gi en, Lavenberg. Fu di a wan baala ya di á be kisi bakaa sikoo be e kai a R enke L. Na a seefi fasi a waka anga a famii nen Harderwijk. Wantu baala anga sisa anga taa famii tyai a nen go sikiifi a burgerlijke stand enke Harderwijk, taawan enke Hardewijk. Na a seefi probleem den sama be abi tu anga a famii nen Deel. Den di be kisi pikinso bakaa sikoo be poi kai a nen bun gi den ambtenaar fu burgerlijke stand fu sikiifi, Deel. Ma enke wan fu den di á be kisi bakaa sikoo, a á be poi kai a nen bun. Di a go a burgerlijke stand fu den sikiifi a nen gi en enke famii nen, a taki Deili. A ambtenaar sikiifi a nen enke fa a yee a sama kai en gi en. Anga ala dati a ambtenaar sikiifi en fowtu tu. Pe fu a poti I sobu Deili, a poti wan H a mindii a sikiifi, Deili. Anga a video documentaire ya, da mi soi pikinso on sowtu fanya a sani fu famii nen tyai kon kai gi den Marrons. A toli ya anga somen taa toli fu a Marron geschiedenis de fu leisi finifini a ini a 422 pagina buku di mi sikiifi ya. I kan besiteli a buku ya na a Marron Instituut, Stichting Sabana Peti, na a e-mail adres ya, sabanapeti@gmail.com.